Калыкле кочкыш ден вургем, этнографий кудо да тӱрлӧ район гыч чумыргышо уна-влак. Чыла тидым Семык пайремыште ужаш лиеш. Семык пайремым ожнысек Российын тӱрлӧ кундемлаштыже марий-влак тӱшкан пайремлат. Татарстан да Удмурт республикыште гын Семык кажне ийын кумдан палемдалтеш. Марий Элын делегацийжат кажне гана тушто участвоватла. Тений Одо кундемыште уна-влакым 5 июньышто вашлийыт. Чтобы красить, надо сначала так накручивать. 1995 ий Одо кундем, Грак район, Марий Возжа ялыште Семык пайрем. Тиде видеолан 93 ий. Таче тудо поснак шерге. Молан манаш гын, тений лачак тиде вер угыч марий-влакым пырля чумыра. Кеҥеж толмо дене тӱрлӧ регионлаште шке шотан пайрем-влак эртат. Тиде Марий Элыште гын пеледыш пайрем эртаралтеш, Удмуртийыште мутлан Семык лиеш. Тудо кажне ийын тӱрлӧ районлаште, марий яллаште эртаралтеш. И тений оргкомитетын шотлымыж почеш тудо мыйын шочмо ялыштем эрташ тӱҥалеш, Одо кундем, Грак район, Марий Возжа ялыште. И республикысе калык усталык рӱдер гычынат коллектив Тул пеледыш ансамбль кая тушко, и мыйым солист семын тушко ӱжыныт. Тиде фестиваль моткочак ойыртемалтше, кӱлешан, вет тудо марий йылмым, марий тӱвырам пойдараш, кумылаҥда, ешараш, тудым арален кодаш пешак кӱлешан паша. Евгений Михайлович Искаковын устан гармоньым шоктымыжо, усталык шӱлышыжак, очыни, Роза ӱдыржылан вончен. Таче тудо марий эстрадыште кумдан чапланен, Семык пайремыштат ятыр гана выступатлен. Шке шочмо ялыште лияш артистлан поснак шерге. Тиде пайрем 1997 ийла гычынак тӱҥалын, и кажне ийын эртаралтеш Одо кундемыште, тыгак Татарстаныште шке жапыштыже эртаралтеш. Сандене тӱшкан марий калык тӱрлӧ регионла гычын погынат, и кажне ийын тиде июнь тылзыште эртаралтеш. Мероприятий эрта кок кечын. Тиде мутлан тений 7 июньышто кастене погынымаш лиеш. Тушто молодежный организаций-влак эртарат вашлиймашым, тушто мастер-класс-влак тӱрлӧ семын эрташ тӱҥалыт. А вара эн кугу пайремже эрташ тӱҥалеш 5 июньышто Возжа ялыште, клуб пеленсе площадкыште. Тушто сӧрастаралтеш, ямдылалтме паша моткочак кая, ял калык кыртмен пижыныт. Тиде мыят эскерем. Кертме семын полшашат тыршем. И каласымым шуэш, что вот 5 июньышто пешакак кугу пайрем лиеш, кушко тӱрлӧ регионла гычын марий калык погынат. Семык — пӱртӱс ден айдемым чак ушен шогышо, калык коклаште кылым ыштен шогышо пайрем. Фестиваль семын тудым таче Удмурт, Татарстан республикыла, Санкт-Петербург олаште эртарат. Кажне ийын тӱрлӧ район эстафетым налеш. Семык пӱртӱс тӱзланен шогалме годым эртаралтеш. Тений тудо 15 июньлан логалеш. Православийын кучышо-влакын вот тиде Семик манна, да, тудо Троица, Тройчин деке лишке, да, шуматкече, рушарня тиде Троица, Тройчин кече, а вараже мланде каныме кече манат, марий-влакын тоже Семык дечын вара яра кеҥеж жап толын. То есть мландым курал ӱден пытарыме, да, пӧръеҥ-влак ноеныт, ӱдырамаш-влак тоже ноеныт манна, вет кажне пайрем тиде кандарыше пайрем. Ӱстел сий, муро да куштымаш дене унам вашлиймаш, кудо, йоча-влаклан модмо площадке, спорт таҥасымаш, Семык пайремыште шукертак йӱлаш пуреныт гын, тенийсе еш идалыклан келыштарыме программе йӧршеш у лиеш. Усталык коллектив-влакын выступатлымышт тыгак унам куандара. Марий Эл гыч мийыше ансамбль тушто шке мастарлыкыштым ончыкта гын, шкаланышт ешартыш опытым да у кумылым налеш.